Mi akha hi amang eina luili pi jimo. Shimwui eina tāhaoda, shimli ungakha atam zanghaora jihaoda, amang kapina, khongnai khipā khaleila maningmana. Ara ngayā kapi atam hili, ali, awui aming rāvaorāsai ji. Akhon akha eina. Da rāvaoda khalei hi, ngayā chili khipākha marāpaimasei, khongnai khipākha maleimana. Hili vaoda khalei hi, ili sākachitheina, chipina, kaji aya phaptā jina. Ali rākavao hi ara, thāda akhon chat chat eina ali thāda sāchithei. Kha ana chili, kayāng chili mashokla, alung chili, ramwui alung chili kasai kapamlaga a hi pikhavai hotnalaga, chithāda ngayā chi pivāthuikahaina. Ali thāda kapi chila mathāda kapithā makapithā pamlaga ara ngathorva hi horhaira jihaoda a hi kathuina. Ara ngathor hili ot sāhaora, ida ara tālaga sei chi azingli tālaga jiakha arui ram hi ashi kateo chuimei jino. Chieina upstairs thāda sālaga ara hili ithumwui lui kathāliva mahut kathā chunghao kala thāda phara kathā kakaiwui vangda safe sāmeiwui kateo chuimeida sāi kala azingli seihai. A hi chieina chili thāda tā jina. Tālaga ara sei chili kharkhalamihaira. Zatulu chilala rā mathuila, sei chi mathuila pamda khalei. Yo, katei thangwui eina aja sāshimei lei yang, da hi thāda machuklaga, ana sei chili kashir chi atam chitharan sei thui. Ara sei chi, ana sei ot sākhavai ot chi sangmihaira, sei chilila, sei khani hi. Ara chili, tara chili zanghaino. Tara chili ara ashiwui ngarālui chili kazang atam chitharan, athangva horchamri eina leikasā chi, tangkhamang china ngalāngda yup da rākahaina hi. Da hi ana phap katai, o, iwui hi mahorrang jila mo. Ili chipina kahor eina rāsākasei mo. Horkahai maningmana hiva, da hi phaningkhui jino. Ara hiwui khararchanva hi kuplāk eina nathumli khararchan hi pheimingai. Ila hi ngacheelāk eina kharewui eina nganuilāk eina shākahai khararchan. Kathālala a mashāwui eina nganākhuilākra da aja ramli unglaga nganākhuina. Nathumli ina pamchālāk kahai akhali vāpamlaga pheimingaida lei. Ramwui chikhur. Chikhur yao tira da kane. Arui hi pamchālāk akhali pamlaga khararchan hi pheingaida khaleina. Khararchan hi ajava khangchiwui khararchan pheihaoga. Ajava mi kachungkhana khangchiwui khararchan hi ngaraisānhaira da yang. Hāngrāda khaleino chieina ina interesting sālāk kahai khangchi khararchan akha pheira. Apam hi spot hi chālāk kahai phāda khaleina. Ina teonga ngacheemeikhavai da ila ngacheelaga pheingai yang. Chieina chikhur mayamli rā jino. Wui mayamli pheihaosa. Iwui hi khangachee maningla apam phai. Matheida leishivāthuira. Apam khamathā chi. Rāvāsāna. Ramnai nam jise. Teowa. Yarmeida yang. Chaire, pamva. Ina thāda ramwui view lo teowa thengsangai ji. Ara khanukli iwui church, iramwui church leilei. Hili teowa rāmeilaga khararchan hi mi khipānakha disturb masāki kaji apam, laga thāda background la ram, thāda photo kapsang maningmana, real na, theida khalei chi, chi iramlākna chi. Ara khararchan hi mathang mathang pheivai sāhaosa, tangmang mamānkha ringphāngai ringphāra, khararchan hi ithumwui, thāda apam spot hi chālāk eina pamkhuira. Mipa hi aming hi mahānglu jihaowa, iramnao Seirarkhongnao papama, kha awui aming hi ithumna thāda kachangkhatva maningla Peter, Peter eina zathaosa. Khararchanva awui eina nganākhuina, kha kachangkhat khararchan, amingva chi ana thāda vaishi kathei sāhaoda, masangmilu jihaoda chiva chithāda yaruibingli amingva hi mahāngmimara. Ara a hi mayarnaowui shimkhurli, chinaongarāwui ngachaili mayarnao mati leiya, kala chiwuili kakathumali zanga. Khararva hila lairik tama, a hi lairik ningsanglāk eina ayarli tamkazatmi akhana. Kala kakhaneva hila, awui amei kakhaneva hila shipaili kazatna. Chieina a hi shimwui responsibility katonga hi ana yangsanga. Chili awui azingli nganuikhamei akato akha lei. Chiwui atam chiliva phone da hi mathāda khalei kasā maningmana, mobile phone thāva yang. Thāda pao mathāda phaokhanok atamla maningmana. Ara khararchan hi kathākhala jiakhava, shimkhur chili mayarnaobing ngachaili ana thāda ameiva thāda yangsang vang sāhaoda, kashokzang saikora kala ramliva lui ot kasā hi khamataiya khangasai. Chieina lui vālaga otla sātheilāk papama, kahāng nganālāk kahai kala, Aso lepunglāk kahai, fit sālāk, a hi khangareolila ningsanglāka. Thālāk eina arui volleyball khangareo hi iramliva mathāmeithui chi ngareo theimeithui chi lang sāsā pam chiwui atam chili. Ara lui ot kasā hila ana yangsangpang sāhaoda, a chiwui atam chili class 10 kathāva tamkhuihaisai da hānga. Ana shakzā khuilaga lui vaora da a hi zatrom thāla khuiphung sāra kala chili vāpisangki jihaoda samla khuiphung kapai kala hannaola teokha romsang kapai, romsangkhui mayangpai thā chi phungkhui sālaga ara sei khani hi ana homkhuilaga zatkahaina ho. Sei khani chi simukna. Ara ashiwui seipai hi kateokha kha, chiwui atam chiliva ngarika, kajipava, kathar sāhaoda ayarwui eina teinem pakwui eina khuini chi sei hi. Chithāhaoda sei hi kateokhava kha sāshi. Ara sei khaniva mapu kathar sāhaoda kahāng chi chiyākha makhuisangrang chi atamna. Thāi chilala ana thāda ot kasāwui vang darkar sāhaoda, mathālāk eina train kakhuipa chi maleirangsai chilala, ai, luili vālaga ana khikhikha rāklaga mathālāk eina ot sākhavaiva ina tamyaora da khuiphunglaga zatkahaina, sei khanili thanphunglaga. Luili vāzanghaira, ara ngashunpa hiva, athumva seiva ot masāmana, ngazin kala ngathor hili da ot kasāna. Ngashunpa hili vāzanghaoda ara ngashun hili han teokha vāphāsāna da, han hi vāphā chanda. Han vāphālaga ara kaphung anangda kaphung kachui vak vākānlaga kathuk apam hili da, shirimthing arong thā chi mathālāk eina lei jimo. Chiwui azing chili tāmeiakhava kathuk chiliva mathira arong thāla lei da hānga. Ara shirimthing arong hili ithumwui thingli kazang aku, kazāt kajipa chi, kacharpa chi chi, ara chi vāphā jino, ara ma han sāpaisai da hāng, thāda han kaphā kasāna hi. Ngahā singkhuilaga ara a chi thāda phā jina. Chiwui atam chiliva ara lui sāhao atam marāngasāmana, rimeida advance eina thāda kaikhana sei ot kasābingna thāda vāpikahaina. Chithāhaoda mi khipākha makazat atamna, mayarnaobingna thāda ot kasā atam jihaora. Chieina a hi, chithāda chili phāda mamanlaga, kathuk apam kathā chili ana thāda, theng eina akhon akha shākhui jimo chili. Thāda khongda khalei akhon yang. Chithāhaoda a hi, ai, thāda hili nayong kathā zat chikha, thāda phaninglaga ala khikha thāda sakdala makhuimana. Kha ara phā mamanlaga kazat atam chitharan, phew, phew, thāda awui akhon thāda shurzatda khalei thāda ana thei chi. Thei chilala mayarnao awuili thāda malung zatnā kahai leihaoda ana khangachee maleimana, mayarnaona khi da ungthuikahaina. Ara unglaga a hi ngazin vak chiva ot sāki kaji sāhaira, kala ngazin chili shakzā chi zākapai hi zākhuilaga piusai da ara ngayā hi amang ram chili kapikahaina. Ara kapi atam chitharan ali sei ashiwui, sei hi ara azingli haida khalei sāhaomo. Chieina sei hi, ashiwui sei haida khalei chi khangathuva kathei kahai chāna. Kha sei hina ngathuda khalei hi khiwuivang khala jiakhava, ayarwui eina sei katei hi ara akhon shā chila. Athumva akhungli kong, arui kong chili yang thing eina sākhuilaga kasang chi. Kong hi theikong da iramva. Krong, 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 krong da ara akhon hi shākahaili taolawai sei kateiwui akhon hi. Chieina ara seiwui akhon hi shāhaoda mashoilākla katei hi rāhaiakhava, ishiwuiva kathar sāhaoda yamra, sāshihaora, om maninglala ngahomhaipaishina da. Chili ngayā chili yamhaiakha kali phāvāra. Ashi thāda mapu ali mathālāk eina theikahaila maningrangthuda ashi sei chang. Chithāhaoda hiva rāda khalei seipaili makasham kha masāpaiphungra da a hi. Khare einava khalapai chi, kathālala khare chila thāda ngapat kapai sāhaomo chieina, kato chishi eina ana unglaga sei chi ngahomvākahaina. Chili katei kharāpa chi seipai. Ara sei hili ngahom, kha ara ngahom kha seipai hina da yongngai yonglaga ara rā lui azingvakpa hili tāshunghaina. Tāshunglaga ara tāhaira hiva, mahanungluimara da phaninglaga ara hanunghaosa da a hi hanunghaina. Hanungthuikahai. Chieina ara ung chiva seipa hi thāda ngalem chili zatsālui jino. Seipa hi katei khikha maningla chipi sāsā chi laola, chipi eina rā chila seipa hi. Ara chieina seipa hi chithāda rāhaoda ava chiwui atamliva phap matāthu, khikha thāda maphaningkhuila, ira, hikathāda sei hi athangwui apam hili sei lei, chithāhaoda ngahom ungli chi leira a hi ngatak khavai, kaji thāda mo eina ara ngahomlaga ara athangva ngahom katānda, hivakpa ara iramna da chihui hoi. Chivakpa chi shangshum ngahom shanglaga ara tālāk eina malungla malung khavātla zanghaowa hi. Kakhane khaungpa sāhaoda ara ngayā atam chili pi rāhankahaili, sei china hithāda rāhapkhano kahai chi ana thāda malung khavātla zanglaga, ngahomlaga tālāk eina ngahomvākahaina. Ara maungluiphungra jihaoda awui ningli mayaira da hanungthuikahai kasāna. Hanunglaga ara ana khaung atam chitharan, ashiwui ram chi maungshungranglaga, tāda yangkhavāli, seipa hi zatsālui jimo. Thāda khayangli tangmang tingai masāmana, chāngnā hor teokha shokhaoda, mamachāda da kazik sei hi theihao ji. Yo, tu hiva kathā jikhala, athang homdahailaga, chak tāda vāhailaga, khavai ni vāi rālui ji seipa hi. Ara chili ana khang, thāda chili ningli kakasat rākahaina. Laga ana munmeida nganaimeida khayang atam chitharan, khanuk chili, seiwui khanuk chili mi akhala zatlei jimo. Chieina thāda tāda khayang chili mi akhala zatluihao, thāda seipa chili ana thāda kashamrāda khalei thāda yang. Iwui hi ara katei khi maningmana hiva. Chipina. Ili sākaseina. Da ara a hi iwui awui phap katā khaleoda ramli kasai kala kapamthuihao ji. Nikhan chotkhavai ni ina ngahomla rāsāluira kaji moina yang. Seipa chi hanung rāsāluira da a chi pamthuikahaina. Kachangchangda ara seipa hi unglaga thāda krong, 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 krong da ara nganem chili thāda unglaga ungkhong chi jano da lai akhon jiakha seiwui akhungli zangkahaiwui kong chi yang thāda khonglaga nganaikahai, nganaikahaina. Chipipa hi rākahaila ara ram hili. Laga sei hina da ngalemli rālaga katei homai, khalaphaida khalei chi khani chilila da ara seiwui khon chi sālaga thāda machitda khaleina ara chipipa hina. Thālala ana chiwui vang thāda khangachee katharingla maleila a hi, khimtham, ina pamra da a hi thāda chili ram chili pamda khaleina. Ara khaleilaga seipawui khon chi mashāluila, thāda ayarwui chieina miwui khonla, thāda khamatui khon hi shāphokhaina. Khipākha kapi maningmana, khongnai khipākha maleimana. Ashiwui thāda lui chang, arui thāda ngatei eina khalei pamna. Da chi chithāda apam chili, khipākha makhalei chili, miwui khon shākahaina, ngayā ting chili. Ye, hiva kathāda kachiwui eina mi kharā khala sei hiva, mi marāpaimana hiva, chipilāk leira kajiwui, ara a hi phaptāhaoda. Hiya khamongla mashomi mara da a hi khamongla taktitaila shungkhamhailaga pamda khaleina. Mapivāpaimana, ala yang, ala thāda bed li, bed chi semkhuilaga kapamna. Khaleilaga va ara awui thāda ngalem chili ram chiwui eina thāda mei kachui thāda frek, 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 frek thāda mei thāda chuishokhaira chiwui, azingwui eina mei chuikahai thāda khon hi shākahai. Chieina ara hi katotlāk eina khikha maphaningsangkhuipala, mei chuivāhaiakha da hi pat sāda kayāngli shokchina. Chida awui thāda katheili khikha maleisāmana. Kala hiya ili sākhamachinna hiya phaptākahaina chi. Chipipa hina ara ili sāmachingai sāmachithaira chi theoda hi pat kāluihaina. Ara hi kapamlaga ningli thāda, ili thāda distract masākhavai, chipiwui khangacheewui ning rāzangkhavai kajiwui, a thāda, thāda kharewui ana sākahai thāda awui ringkaphā iyarnaoli khangaso lui khavā kathā yang, laga a hi khangareoli ningsanglāk jimo, athang hānghai thāda volley hi ngareo theilāk kajina, thāda iyarnaobing khangareo kathā chithāwui machuklaga chiwui eina thāda ningli ara ringphākhuikhavai sāda khaleina a hi. Ara ali hapkakhanopa chi maphaningungkhavai, like thāda china thāda mayuihaikhavai jirle. Thāi jila ara ana chithāda machuk maman, laga a hi pivāla, mapivāpaithui chithāda ngayā chang thāda hapkhano thāikahaina ali akhon chithāda akha thāda, che, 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 thāda akhon chithāda akha eina akha eina thāda khamatui khon thāda shāshonkai. Ara khaleilaga awui aming kachangkhat china ara ali rāho jimo. Peter! Peter! Da ara rāho chieina, yo, kathā hila iwui amingna rāhoira hiva. Laga awui ngasotnao akhawui akhon eina rāvao jila. Chieina ana, kasai kathāda, manghuikhala pam jino. Chiva, unglo! Unglo! Te chipipana, unglo da ara yamtuina ara awui ngasotnao khon eina rāvo hoda hi, kasai kamunmeida nganaino, chiva. Lui ot chi sāphokhaira jida arawui ngarā lui chi chili, throt, throt, throt tinwui akhonna singlaga yang. Chipipana hoda khalei chi a shai. Akshimang maningmana ali rāhoda khalei. Sei! Tālu sei! Ot sāngachonki kajiwui khareo eina da ali akhon chieina rāvao pamda khaleina. Chieina ana, ai, thāla i mashokmara da ana chiwui eina mashokla. Kala ana chiwui ram chiwui eina matāla kasai pamthuikahaina chi. Kha thālala, masi kaphan thāla, ara chi ngatei yang, thāda ali akhon chung eina sāmachithei thang. Ngayā chi ara a hi, Chotlāk eina mapivāla thāda, akha akha thāda hapkhano da, a hi mapivāwui theila pamlaga, hunna kaji, chotnaoda pivākahai matheila, hi pivākahai pa chi sāchānda. Laga ara pivāthuihaina, horhaira kaji ara a hi thuikhamathukli kathei dala. Chieina ara horhaoda hi thuilaga ot chi ngathor thak sāhaira, i ot hi sāhaora da ana unglaga, sei khani chili kharu makhala milaga zatlu chi atam chitharan sei khanila mazatngaithu jino. Chipava tangmangda khaleina da kachangkhat pava. Kha ara awui thāda vision maliva ali horda rākaseili taolava. Sei chinava mazatkhangai dala ara atam hila ngathorla maningrangthu dang. Thai chila ara sei chili ana thing einala shaolaga, zatlu, chieina, ur, ur, da ara ana kashamno. Ara, chieina chithāda lui chili zanglaga, tara lung chili sei pa chi zanghaino. Ara chili zangshung khaleoda, athangva, thāda horchap rin leikasā chi. Tangkhamang china thāda yup, thāda tangmang nuihaino. Thāda iwui vangva sākhamchitli, chithā, chiyākha marda sākhamchitli, iva mashāranga. Chieina iwui vangva, ajawui khararchan pa hi, marmeithuida sākhamchitli zangda da khui yang ina, ina shākharao khararchan ngachaili. Yup da tangmang nuihaino. Chieina inava hi ali khangahānna. Da ithum mi markhaliva mang, thāda mangli da, mang makhuilaga zatthuikahai dala ngavātla. Chikathā maningmala da ngahān china. Kha ana hāngda, chikathā maninglākmana. Ila ning mathing, ila mathālāk theiya. Ila horda khalei chi ina theiya, mi kina thei mathālāk eina, i ning mathing sai. Thāda tangkhamang china yup da rākahai i matheiya jaola. Da chi ali da sākhamchitna chi, chili ara phap tāluihaino. Ana, i, tsarai machāda ara malung vātnaida da kālaga ram chili kapithuiluihaina. Chieina ara phai thākha ina meila hi sharhaora mathālāk eina, laga meila hi yum, mayumranglaga ina da i mathuimara. Kajipava timing hi ina yangra kajiwui mong eina ana chithāda sharlaga a hi kākahaina. Kha thālala awui vang thāda ngayā chi kapi mathāla, thāda kazing chi naodava thanglaga, chithāda chi ngayā pongda ali hapkakhano chi. Tari ina mapikhui mapikhuila kupsangkhuida khararchan chi kahāngna. Chieina ina ali hānga. Thāda thāda kazing thangkhuihaira, laga chili ngayā chi eina da shim unghaoka, akhama thāla pivālui khala da ngahān chino. Chiva ana ngahānkā chi pivālui. Thāda mi pa chi yang thāda interesting sāna chila thāda awuilila character pa chi. Khiwui eina pilui chili nava nali sāmchitlui chi, masāmchitluimala da ina ngahān china. Kha ana, ai, ili masāmchitluimana. Kha thāda ina yuikakhuina da khui iva, kaja, chi kajin da ana, kajipava. Awui ningli, ina hi eina yāmhaiakha chipipana yuikahaina, kha iwui apamda kathāda, iwui shimda, iwui luinda hili kathāda, mina ili thāda kashampaira khala kajiwui ningli hakkhuilaga, ana ngayā chida thāda pivālui. Chithāhaoda ali sākhamchitla masāmchitluimana da hānga. Ara ana kahāngva hi sākhamchit hi katei thangva sākhamchit mangavālāmana chi, chikathā apam chili, ashiwui lui chili. Kha ana athang apam akhali, chi apam chi maphāphalungmana da hānga. Da hi apam hi lui, ana vākakān apam chili, mashoilākla shurungkahaina da kahāngna anava. Chithāda awui theikakhui chi ili khararchan chi pheikisaina. Interesting sālāka, ana thāda ngayā pongda chithāda sāmchithailala mayar shoklāk eina thāda pamlaga kazing thangkhui kala akhamala pilui, laga chili maningmang maningla hapta akha pivālui da yang, ana yuikhuikahaina chi. Da khararchan hi thāda kaikhavang mashitsangra, kaikhavang mashitkasang leisāra yang, thāda awui khararchan shokkahai chi iva thāda kapheina. Yaruibingna khanaolila nganāngaiakhava ina atam chālāk kahaili thāda khuirāmiluishit khavai sāra. Nathumna hithāda ningsanglāk eina nganākhami chivangla ningshihaira. Aruihon atamnala maphāmada chivangla maringphāla kachungkha lei, ningkharakla kachungkha lei. Kha thālala marak marakliva ithum hithāda samphang khavaila sāsa, kala naodava hithāda ithumwui situation pa hi kashok kazangla ithum pheingarum khavaila sāsa, ithum Tangkhulnaobing kathāda ringvā kaphāra, khi sā kaphāra, thāda platform hi einala machukngarum khavai sāra, kha ajava thāda chikathāwui apongva ithum mapheifusa, thāda khararchan pa hi hithāda nganāngarumlaga hi eina khangachang sāhaosa. Tangmang road ra. Khararchan kapheili tangmang road ra yonghaosa.